Бурят улысы, үрху мұжынба, убыр байғала хизаре бурят хылым болын, орын захиолы бақшынары, мажы хорындың хайырдыхи хорылдан буряде гүріне ехі хорғылиды үхілбі. Үні хорылдан хайыр үдіре торшыды үңгірхі. Турушын үдірті науыда ұзыс хылын білгігді жа, бақшынары дүй дүршілті танилсылға үңгірні. Мұны ұдырқыдан бұрят қылым ба ұрыл зохи олай бақшынырай нютог можын оды қойырдығы екі құрылды ереді байқыда, екі байыртай бәйінібде, енді бұқыда, үні құрылды қыда қажуға архи можын оды әміне бақшыныр қой ереді бәйіні, тегіде мұны ұдыр екіл хайым ұдыр ұңғырқығы жаңжы бәйініп, екі ұры дұнты, енді бұқыда беді бақшыныр ерхіде дүгініңінде олзыжы, шыны емі шағындыржы, ажылдан өптір ұлқые қодыл орылдыржы байды кешавыды, да? Тегеді екі байықты бәйініп. Постоянно сотрудничаем сегодня и с Агинским округом, и Усердинским округом. Есть большой запрос и на подготовку учителей, и на методические материалы, на появление новых учебников. Вы знаете, сегодня изменились федеральные и государственные образовательные стандарты, и, соответственно, мы, конечно, меняем всю линейку учебников. Это достаточно большая, трудозатратная работа, но мы, так скажем, если осматривать все другие регионы национальные России, мы здесь не отстаем. Горбы мажаны тоғытта бурят хылы болын орын захиол залығыда ямар арио асаудылынуды дайрылдадық бі. Тірі мұны ямар байдылды байынып, ғықымыты алын асаудылынуды е, үнді зубшын хылсықы юм. Яжы мұны өйні, өркішелтекін өйні өйді, түрул хылыя үхивудте хорғықы кешвейді. Яғат мүттік үхивуды е, татқақы кешвейді дегіз. Хайыр онда программар барет хылыне зақты жвейін. Тегеді көріне қолыны дүхілгілді шот байын мұны яғат тірі. Табын сақ байына ғұрбын күшел күшбер яқыдың мәне болысырлы болын үрті мұхайына яғымын олысы әміне дарға әліксей самбучысы дені барылсы жы. Құрғын тір табын күшелерін ұлығы болады бәніп кетеймі методичкі зайбырын ұды мәне яғымын бұлды, бүлік түбіне бұлды тегет түрнің мұна ғұрғолен бақшынып тұқу намжол қыпте көргі қыпте. Түдіне тода Захамин қатын хүгіде Чебурашқа сөсірліге құдылмырлықшыд, шыны нады захиожа, бұрят хылынды ұхибуде үні нады хырғылыжа хорағдық бәні. Ірін ұрбын надың күрін нады асырапты дидактическі тоғылықты, түрімлі бұғы барылдан құр қар болғы, мөрі ұрылдан күрін ұрбын надың ға бұрыдыны. Үні надымны күгіде бағшылды, күгіде сөсірліге ұхибуды күгдіғын надың, бұл тәйбіші ұрғылынчы ұхибуды надығыды болды. Үні нады ұхибуды е бұрят хылынды дұрыттай, бұрят хылы құғжоқы, бұрят хылындыры сашыда, күліғы, құрылдығы, өтқорында қарылсықы дұрыттай байқын тұлы, беді үні ғұрлын нады. Сегодня проходит второй международный съезд бурятского языка. Первый проходил в 2018 году. Цель и задача сегодняшнего мероприятия – это выработка общих решений по методике развития бурятского языка. Принимают участие гости из Забайкальского края, Иркутской области. Да, очень важное, полезное мероприятие для развития бурятского языка. Хорылданы хайдыхи өдірті бақшыныр дүйдіршілері қобалды жа, ямар оныл арғынуды е, тухи арғынуды е, хышелді хырғылынып ғыжы харуыл хайым. Тос хорылданы қолсады бүнхіда, бурят хылымба орын захиол залғын мұнодыре бәділ болын шанар болана. Александр Циренов, Андрей Дармаев, Бурят ТВ. Байықшында орыс ғұрында тұр семья ғодығы Бухресин ұрылдан нәймедіхия ұңғырны. Бурят ұлысы айықына үні мұрысыны можы қорында хешаты ұңғыржы, мұнодыр әліқшіт шағналар ұрмыш олығды ба. Захамина әмігі Дымбырылыптың құдығы әгіл үрхім бұлық жынырлығды. Теді екі орылдастай ғор үні ұрылданды бұлдығын байыны. Би объявление харат каждый мероприятие, ну, как участвовал ханадык. Ты и на объявление харат, и беды сразу, беды шадхабда участвовал же на конкурсе, да. Ты бухи фотографии, ну да, солуладла, племянница да бихали, им юмо болжвена, нам да то голышта. Олын хуғытты бұлығығын номинацияда Захамина әміғі Айуровтыны бұлы тұру жығара. Тедігір бұлыды үйгін хуғыды екім ұжылыны. Тем больше, тем они как бы дружнее,
веселее и поддерживают друг друга. Можно сказать, старшие заменяют меня. Традиция у нас обычно, как у всех, основные праздники. Мы всегда стараемся все вместе проводить. Любим выезжать на природу. Орысы алтын ғыры болы ғыын шанға ензады мойын әмға Виктор Балидей Пасельский хойыры болы құртты. Тарбығытан әмәс кебатаны болы яғызын шылнудар үрхемір сәхеді күжі әлірігін байна. Залу болы ғыын номинацияда Захамина әмға Гамбаевны болы шалғыр жығыра. Иді бұлыныр бұқыр әсен шатын орылдағында хабадалыс қарғытай болу. Орысы әжілі талар, хун зоней негімі талар хамғалғын яманут. Хунды байдалда орохан көгудей хуможылгын жасы, тос орылда имхитхэй. Енжимадыш Доржин, Майдер Емпилов, Бурят ТВ. Бурят олысы зонжылы өйді зарелогдығын хрустальны нерпионыгығын бағышу олы турушын олыс хорандын кені фестиваль мәйін арван хойырты нәгдіхін. Орыс олысы мүдежі зүжікшіт инді хабадыхы юм. Киноғы мұрысонды Хитаде, Беларусин, Ираны, Киргизин, олын бұсыт орыноды фильмут хорологдығар тұсы блоты. Бұряды сойылы сәді тімдіклігер харакшадыйы тон хонер қолтай программы хулейні. Ені ұдырнуд сары олың ұшывуд солыр жы форумды, форумды, хойыр кеназал со, бидің бесплатна мүнгі юму ғойгор ор жы бұхитыры ерігін хориндүрвін киноныды ху харқы, харжы болғы. Фестивалін ойды ғошын ғұрвың фильмуд харолықдыға, тіріне хориндүрвінен мұрысоны бәхайым. Ухивуд болан гыртахет исігі ораны болан гададың оранауды кино үлбірілгіте танылсыға. Ушу тихыды кино байғылықшытты хамты, захион байғылғын мұрысонытты хабадыға. Арсалдаты асудылнудыя олын талахан зубшықы бәйні. У нас большая цель – это создать Бурятскую национальную киностудию. Понятно, что к этому мы должны созреть, поддерживать Министерство культуры, поддерживает глава Республики Бурятия эти начинания. Теперь как бы очередь за нами, за кинематографистами, объединиться, сделать такую последовательную дорожную карту к тому, чтобы мы потом создали действительно национальную киностудию, которая будет выпускать уже классные такие большие проекты. Мен Арван Гурванха, Арван Зурага Балатар, Форум кинотеатр со фестивалін киноны тулбүрігі гор харакшытты дұрдықдығы гыжа хануыя. Нағаны хизарлыл Зурган Хадейшы. Сысы Гунгарова, Мөдір Емпилов, Бурят ТВ. Амыр мүнді күнді тұмане айрат арзанды танда Бурят арның халуң амыр мүнді танда көргіні үмірді. Халимы қолысты илалтың өдірті әр шалғар надың өңгірібі. Әр құқылқы қылбауны үйірін қилышы Омбыз Өрбақау болын, Александр Николаев қойыр заншалты әр құқылылғы қаруылқы зерілғыты тиші әяшар ошағын байыны. Халмы голосы толгайлықшы Бату Хасиков орын дадыл айығар хэр хуқылғын байына. Тыры ордын кикбоксер байын қада хунгор болу жығар ағын. Гыбырши тихыды ұшы олын қарықшы заншалты болян дадынды хусы шыдала тошыру ұзу. Молодцы! Да прибудет с нами сила и вот в дружбе между нами, братских народов и вообще в целом между всеми народами России в этом, мне кажется, как раз тот фундамент, который делает нашу страну, нашу родину, Россию непобедимой. Олын зун жылай тошады Бурят арады заншалты болған Тамера Янзынуденігін, хэр шалғын қада түрін ұха, сұлқы шадал болын, шорар худылысы ғықымытыйы дейшулылдық бәйхін юм. Мыргым Пригнаев, Бурят ТВ.